Khăp eng, mơnit anai kơmơi hmâo mơnit mông hăng tơlơi ruă ruai đĭ, ta ƀuh hăng tơlơi kơnuk kơna hăng tơpul cộng sản, kơ ñu tơpul hăng ƀut hăng tơpul pih pang hăng kơ phun akha ñu tơbiă mơ̆ng Trung Quốc. Yua anŭn mĕt wa ah, kơ tơlơi anai mơi kiăng pơđung đĭ, anai ñu ƀu djơ̆ hơčô kâo ôh thâo, lu mơnuih ƀơi lŏn anai thâo, hlơi pô tui duah, hlơi pô tui sem. Đa lĕ, Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hil mă kơ Trung Quốc. Laih dơ̆ng kơ tơlơi ñu hil hiư̆m pă, kơ tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi pih ƀơ̆ng, kơ tơlơi kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô. Đảng tơpul mơ̆ng trong Yuan ñu mơ̆ng trong nội bộ kơ ñu. Mơ̆ng tơpul grup kơ ñu anŭn lĕ, ñu hil mơ̆ kơ Trung Quốc. Yua anŭn mĕt wa. Kơmơi ruă ruai anai lĕ, kiăng tơlơi mơi ƀuh, kiăng wơ̆t ană plơi pla ta. Ñu thâo mơ̆ tơlơi anai. Wơ̆t phung roh. Ñu ƀuh. Wơ̆t ƀing Yuan ñu pô hiư̆m pă, ană plơi pla ñu pô ñu thâo kơ tơlơi anai, khua ñu pô ƀu tơbiă đuaĭ ôh mơ̆ng kơ tơpul čar Khač. Či ƀai lĕ, ƀu tơbiă đuaĭ mơ̆ng tơpul čar Khač. Mơi răk brơi tơ ih ƀuh mơ̆ng tơlơi boh hră Yuan, pơblang, mơi tơlơi čun kơ lĕ kơ Jrai, laih dơ̆ng lu, ta ƀuh hơdră Yuan pia anŭn. Sơ hở mơ̆ng trong nội bộ của Đảng, laih dơ̆ng với người dân mất lòng tin với Đảng, mơ̆ng pă ih pia rê. Yua anŭn mĕt wa, kơ pih pang đung klôm, kơmơi ruă ruai anai lĕ, brơi ih ƀuh klă, ñu yua. Hăng tơlơi tơpul Yuan nao kơmpŭ tăm hăng tơpul mă bruă. Phrâo anai, lăm lơ 11. Anŭn ta ƀuh anai. Anŭn ñu lĕ ngày 11 tháng 10 2022, Đại hội đại biểu toàn quốc ñu lĕ của Đảng Cộng sản Trung Quốc sẽ chính thức khai mạc tại thủ đô Bắc Kinh với sự tham gia của gần 2.300 đại biểu, đại diện cho hơn 96 triệu dân. Pap ñu, 96 triệu dân kơ Trung Quốc. Yua anŭn lĕ 96 triệu đảng viên anŭn lĕ, mă bruă mơ̆ng tơpul đa ƀôn sang lĕ đảng viên anŭn lĕ ñu thâo kơ pih pang ñu lĕ tổ chức 5 năm một lần. Đại hội đại biểu toàn quốc Đảng Cộng sản Trung Quốc là hoạt động chính trị quan trọng nhất của Đảng và đất nước Trung Quốc. Mơ̆ng anŭn hmâo pul kơ kơnuk kơna phung roh Hà Nội nao trưng laih dơ̆ng hơ̆k mơak tơm kơ tơlơi anai đĭ piar tơ kơ Đảng Cộng sản pih pang kơ ñu. Bơ ta lĕ lu mơnuih lĕ Trung Quốc, Việt Nam, hơnai hmâo ñu yua roh yua kơ tơlơi lŏn tơnao ia. Anŭn yơh hmâo tơlơi rŭng răng prŏng. Anai ñu Việt Nam ƀu tui, ƀu kiăng nao mă tơkai tơngan hăng phung roh ôh anai ñu. Jing ia yap Bắc Kinh lĕ roh ñu ñu lĕ. Samơ̆ kiăng tui ta ƀuh anai lĕ chính thức anai ƀu djơ̆ roh ñu ôh. Tơlơi ñu lĕ roh ñu anŭn lĕ ta pih pang bruă ta ƀuh ayŏng adơi amĭ ama plơi pla. Tơlơi roh ñu anai lĕ pih roh ñu hăng ană plơi đôč roh. Ƀôn sang pô đôč roh hăng kơ Trung Quốc. Samơ̆ trong nội bộ mơ̆ng phun akha kơ ñu lĕ ƀu djơ̆ roh ôh. Yua anŭn. Laih dơ̆ng theo nhận định của giới quan sát quốc tế, ông Tập Cận Bình nhiều khả năng sẽ tiếp tục nhiệm kỳ thứ ba trên cương vị. Ƀơi lŏn anai mơnuih đa lĕ kơ Trung Quốc kiăng blah, laih dơ̆ng Trung Quốc kiăng ñu pơrai kơ lŏn čar kơ ñu pô. Trung Quốc ñu hmâo pơrai mơsĕ anŭn ôh, tui ta ƀuh mơ̆ng trong đại hội đảng kơ ñu anai lĕ Trung Quốc hăng Việt Nam, tui ñu mă tơkai tơngan anai rê, ñu ƀuăn krơ̆ng găp tui ñu lĕ jing ayŏng adơi hơmĭ hơma đôč. Yua anŭn tơdah ta ƀuh hăng tơlơi ta ƀu lăng pơñen ôh, thâo pơklă ôh hiư̆m pă ta lĕ Trung Quốc ñu či blah Việt Nam yơh. Blah đảng, samơ̆ pih pang ră anai Trung Quốc ñu ƀu hmâo hil ôh trong đảng nội bộ kơ tơ ñu pô. Mơ̆ng anŭn Nguyễn Phú Trọng, Nguyễn Phúc lu tơpul tơ ñu. Samơ̆ Trung Quốc hơnai lĕ ñu kiăng tlưh kơ ană ƀôn sang kơnuk kơna Việt Nam. Người dân đôč đối với đảng, chi bộ kơ ñu ƀu hmâo pơtlưh sa mơta lĕ. Yua anŭn hơnai ƀuh mơ̆. Ană ƀôn sang đôč anŭn ur krao, ană ƀôn sang đôč chống Trung Quốc. Kiăng thuê đảo, laih dơ̆ng mơnuih Trung Quốc nao ngă công ty anai, công ty adih anŭn blơi lŏn Việt Nam lŏn Trung Quốc đôč yơh. Yua ană ƀôn sang đôč găn. Ri kơnuk kơna ñu hmâo găn sa mơta lơkơt ôh. Hơnai ñu lĕ ñu iâu ƀu hmâo pha ria lĕ ñu ngă plơi, dăng plơi mơ̆n. Dân với người dân. Hơnai pơkra hơdră kơ mă bruă anŭn. Ƀuh mĕt wa. Anŭn abih bang kơ tơlơi anai gơmơi kiaŏ tui gơmơi răng răk brơi kơ ană ƀôn sang ta. Ñu thâo abih bang kơ tơpul mơ̆ng trong nội bộ Đảng Trung Quốc, abih bang hăng mơ̆ng anŭn hmâo Đảng Cộng sản Việt Nam ủng hộ laih dơ̆ng tŭ ư Tập Cận Bình mă bruă hăng tơlơi hiam klă sa nhiệm kỳ dơ̆ng. Anŭn ñu laĭ anai, dấu ấn của ông Tập trong 10 năm lãnh đạo Trung Quốc. Nếu sau Đảng Cộng sản Trung Quốc Tập Cận Bình thực ở lại tiếp tục nhiệm kỳ thứ ba thì có thể thấy đấy là thành tựu lớn nhất của Đảng ông Tập Cận Bình. 10 năm ông Tập Cận Bình bàn tay sắt đã phá vỡ kẻ thù toàn quốc trong nước đã chỉ trích ông Tập. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn ñu lĕ abih bang bruă kẻ thù ñu lĕ jing hlơi kẻ thù kơ ñu. Yua dah hăng tơlơi ană ƀôn sang ta thâo lŏn čar Trung Quốc hmâo lu tơpul. Ñu yua tơpul gah Tây Tạng. Ƀing mơnuih ƀu mŭt hăng tơpul kơ ñu anai ñu tơdah ñu tŭ đĭ. Laih dơ̆ng jing sa čô ñu lĕ mơnuih tui pơkơdơ̆ng amăng lŏn čar Trung Quốc lu. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klông kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh tơdah ta hmâo pơmĭn lăng pơklă hiư̆m pă lĕ. Việt Nam kơ ñu sa, Việt Nam lĕ hlâo ñu kiăng ngă lĕ ñu pơtlưh kơ ană ƀôn sang kơ ñu. Ñu ƀu hmâo pơtlưh đảng kơ ñu ôh. Yua anŭn ñu laĭ anai, abih bang ta ƀuh các chính sách đối nội của ông Tập thấm đẫm tinh thần và đặc điểm của một nhiệm kỳ, hai nhiệm kỳ, ba nhiệm kỳ là rất quý những người đảng, thực hiện đảng. Đảng ñu anai ñu lăng kơ abih bang ană ƀôn sang ƀu yôm ih, đảng ñu anai yôm. Anŭn anai tui ta ƀuh kơnơ̆ng kâo lăng Việt Nam. Tui ta ƀuh anai hiư̆m pă. Kiaŏ tui hăng Việt Nam dơ̆ng. Hiư̆m pă ñu ư ang hŏk mơak lĕ abih bang arăng tŭ jum ñu ƀơi anih thun hlâo adih. Tui ñu ruai glaĭ anai lĕ hiư̆m pă. Anai lĕ jing ngày 11 tháng 10 2021. Việt Nam ñu iâu trúng cử Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc. Ñu iâu trong phiên bỏ phiếu ngày 11 tháng 10 năm 1900, pap nhỉ, trong ngày 11 tháng 10, phiếu 145 phiếu ủng hộ. Ih ƀuh, ñu lĕ arăng djru ƀing tơpul. Anai ñu lĕ djru kơ ñu anai lĕ kiăng ủng hộ Việt Nam kiăng mŭt Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ trong lĕ. Jing trong nội bộ đảng, đảng ta ñu, đảng mơtô ñu Trung Quốc, Nga, Triều Tiên, lu đảng kơ dơ̆ng, ƀing tŭm lŏn kơ dŏ đảng Cộng sản anai. Ñu iâu anai, các thành viên khác được bầu vào lần này gồm, ñu iâu có Algeria, Ba Lan, Bỉ, Chile, ñu iâu Australia, Đức, Kyrgyzstan, Malai, ñu iâu Maroc, Rumani, Nam Phi, Afghanistan, Việt Nam. Lần thứ hai tham gia ứng cử thành viên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc UNHCR nhiệm kỳ 2023-2025 là một ứng viên duy nhất của ASEAN tham gia lần này. Ñu lĕ ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh mĕt wa plơi pla. Hiư̆m pă lĕ abih bang mĕt wa. Yua hơget lĕ mơ̆ng anai pơ anăp kơ ñu pơkơtưn mă bruă Laih dơ̆ng kiăng đĭ piar, laih hăng lŏn ala kơ ñu pô, ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang, ƀu brơi ană ƀôn sang rŭng, laih prŭng tơ ñu kơ tơlơi hơdip ñu kiăng pơtĕk mơtar ƀơi anăp, ƀơi Liên Quốc ôh. Yua anŭn ñu pơtă hrơi tăm brơi, kâo pơtă mơ̆ kâo čih mơthưr kơ pơdah, ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta abih bang bruă anăm rŭng hăng tơ ñu ôh. Mă mơ̆ng blan 10 truh blan 11. Hmâo tơlơi rŭng prŏng, laih dơ̆ng yua dah ƀu djơ̆ riêng kơ lŏn čar Việt Nam ôh, tar ƀar anih. Yua dah hil nač kơ ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu kiăng đĭ kơnưl djă bruă ƀơi anih Liên Quốc. Yua anŭn hơdră Liên Quốc kiăng tŭm kơ ñu drah ñu mă bruă djơ̆, laih dơ̆ng arăng set, arăng tiap kơ mă bruă kơ ñu lĕ arăng lăng amăng lŏn čar kơ ñu pô. Laih lŏn čar hmâo tơlơi rŭng ôh. Tơdah tơlơi rŭng kơ ñu pô. Laih dơ̆ng arăng čih glaĭ. Tơdah ñu đĭ mă mơ̆ng thŭn 2023 dih. 2023 dih truh 2025. Ta lăng arăng kiăng pơƀut kơ ñu mă bruă hăng tơlơi anih. Mă bruă djru mơnuih ring gah kiăng thâo tơlơi tui tơlơi ngă hiam. Yua anŭn mă mơni mơnăp tui kâo hmâo pơdah. Laih hăng tơlơi huĭ ñu huĭ kơ rŭng, ñu buang abih bang kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn mơ̆n wa. Anŭn ñu laĭ anai, cuộc bỏ phiếu 14 thành viên mới diễn ra vào hồi 11 tháng 10 tại New York. Anŭn mơ̆n wa. 14 čô pul, 14 čô ƀing djă bruă, laih dơ̆ng phrâo pơdah đĭ hmâo lăm lơ 11 blan 10. Kiăng prăp met lĕ kơ bruă pơanăp. Ñu hrăm hăng tơlơi lu kơ hơdră kơ răm tông kơ ñu. Anŭn tơdah ñu ƀu thành công ôh. Dah hlâo ană ƀôn sang ñu rŭng răng, laih dơ̆ng tơlơi prŏng lu ta ñu iâu lu đảng trong nước ngoài nước hơnai lĕ arăng kơñăm arăng kơ plưh đảng Cộng sản Việt Nam lĕ. Ñu ƀu hmâo wơ̆t či tiu kơ tơlơi nao mŭt amăng hội nghị tơlơi Liên Quốc anai ôh. Yua anŭn wa. Anŭn mơ̆ng anai hlâo abih mông lĕ ayŏng adơi mĭt ma plơi pla hlâo kâo ruai sĭt nik ka ƀu tŭm nŭm ôh, ƀing ih lăng glaĭ. Ñu iâu ih čih ƀing ih amăng Chrome, ƀôdah kơ Google. Ih ƀuh yơh. Ñu lĕ anŭn, ngày 11 tháng 10 2022 anai lĕ. Tơ ih ƀuh, ñu iâu Việt Nam prăp met kiăng trúng cử, ñu iâu Hội đồng Bảo an Liên Quốc, ñu iâu trong phiên bỏ phiếu ngày 11 tháng 10. Anŭn lĕ với lá phiếu, mô tô ñu lĕ lá phiếu anai ñu lĕ là 145 phiếu ủng hộ tơ ñu. Anŭn mĭt wa, ih ƀuh hă? Ih čih ƀơi anai kơ ih dah. Sĭt nik kâo ruai anai ka ƀu tŭm nŭm ôh, anŭn ih lăng glaĭ hăng tơlơi kơ mơi ruai anai. Kơ amăng tơlơi báo chí anai. Anŭn bơni abih bang ayŏng adơi.